Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ August pa 8 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 46 ka naˉ 4, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 46 ka naˉ 4. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, nawˬ hui mawˇ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve pa taw, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ mawˇ la ve geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ taˍ ve. Ngaˬ hui awˬ ha nyi ve chaw teˇ hpaˍ, nyi jaw ve awˬ ha teˇ maˬ cawˬ tuˬ yoˬ le. Aviator tehꞈ k'oˆ ve awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ha chi ve hk'aw leh sha hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh htawnˍ taˍ ve tehꞈ g'a shiˍ ve. Sha hteˇ lonˉ chi ve chaw hoˉ g'awˆ Huˉ tehꞈ meh ve le. Hoˉ g'awˆ Huˉ tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hoˉ g'awˆ Huˉ k'oˆ ve chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e le ve chaw le k'o, paw sha ve chaw, hpu shi ca ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, caꞈ poˍ te tawˆ ve company ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, Hollywood k'oˆ ve awˬ ha te tawˆ kuiˬ awˬ hk'aw ve company teˇ maˬ hpehꞈ ve, soˆ uˉ tiˍ hteꞈ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ yawˇ awˉ lawˉ peuˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te tawˆ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ 1976 hk'awꞈ hk'e htaˇ suh ve. Yawˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ geh lo dollar 1.5 billion dollar naˉ, k'o k'o, 1500 laˬ yawˇ cawˬ taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ve awˬ hkanˇ k'oˆ k'o, 78 laˬ, 70 billion hk'e hpfuhˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ paw sha jaˇ ve chaw k'oˆ kaꞈ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ ve 20 hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ bawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ ve ceˇ. Lo leh leh hawˍ tehꞈ teˇ maˬ ve bawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh chehˇ ve, veuꞈ k'aˉ kaꞈ maˇ peˍ hk'e te chehˇ ve, hk'e te caˇ leh hk'e te chehˇ leh hk'e te zuhꞈ leh, chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ te hk'e te suh ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Loneliness tehꞈ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve, nyi ma dawˇ i gaˇ i ve nyi ma cawˬ la ve, maˇ hkawˇ k'o aˬ htiˉ ca chehˇ k'oˆ ve hpehꞈ la ve. K'o paw sha ve chaw kaꞈ, nyi ma awˬ hk'aw dawˇ i gaˇ i leh yawˇ hk'aw yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve hk'e le, a shu aꞈ kaꞈ maˇ yonˍ ve, a shu aꞈ kaꞈ maˇ cuˇ ve, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hk'e le ve nyi ma chi awˬ, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ, a shaꞈ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a cuˇ yaꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kanˉ te leh a shaꞈ 60 biˇ leh kanˉ awˬ hk'aw g'a jehˇ htaˇ, shu maˇ yehˇ laˇ law, shu maˇ shawˍ laˇ law, shu awˬ chawˇ maˇ te laˇ law te htaˇ, yawˇ hk'aw yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ i gaˇ i ve hk'e hpehꞈ la ve. Yehˬ shehˍ hpaˇ suh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ shehˍ ma suh laˇ ve naˇ mawˇ la k'o, awˬ chawˇ maˇ cawˬ law dawˇ leh nyi ma hk'aw dawˇ i gaˇ i ve hpehꞈ la ve. Chehˇ kuiˬ teˇ kaꞈ chehˇ leh teˇ kaꞈ k'awꞈ pai htaˇ, awˬ chawˇ ca maˇ g'a ve pa taw, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ leh chehˇ bawˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ shu tawˍ ve hkaˆ ve teˇ tiˉ g'a hpuˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ ngaˬ tiˉ kaˇ laˇ ve, ngaˬ tiˉ yaꞈ laˇ ve k'oˆ leh nyi ma hk'aw dawˇ i gaˇ i ve hpehꞈ la ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma te kaꞈ shu maˇ yehˇ piˇ-oˬ ve, shu maˇ shawˍ piˇ-oˬ ve pa taw, yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ i gaˇ i cawˬ la ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ nyi ma dawˇ i gaˇ i ve teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chi hk'e ve g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ a shu yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ i gaˇ i ve nyi ma i ve chi aꞈ ponˬ ve tuˬ awˬ pon kanˉ tiˉ te loˆ loˆ k'ai ve, workaholic tehꞈ k'oˆ ve le, kanˉ hk'aw ceh tiˉ te loˆ e ve, te peu eˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh tzuhˬ dawˬ ve le, alcoholic tehꞈ k'oˆ ve chi ve aꞈ k'o, tzuhˬ dawˬ leh hk'a nyi caˇ leh dawˬ leh bvuhˆ leh chaw hk'aw maˇ nawˇ na tiˉ te chehˇ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ hk'a peu eˬ chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Nyi ma dawˇ i gaˇ i ve teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve tehꞈ dawˇ leh chi hk'e hpehꞈ la ve. Chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ htaꞈ ga piˇ maˇ g'a, yawˇ htaꞈ te piˇ maˇ g'a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve awˬ lawn yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, nawˬ mawˇ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve ceˇ. Maˇ paw la sheˍ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ-a ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ maˬ chi, paw la peuˬ leh uiˍ la htaˇ yaˇ nehˬ htaˇ ceh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve maˇ heˆ. Mawˇ la leh k'ai maˇ puiˉ, laˬ maˇ puiˉ, kanˉ te maˇ puiˉ-oˬ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a-oˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui shehˆ maˬ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve lehˬ, awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a ngaˬ hui aˉ hk'a pfuhˍ hawˉ awˬ tawˆ la ve maˇ heˆ. Yeˇ hkui ngaˬ chehˇ kuiˬ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chehˇ ve Nawˇ hpaˇ, Nawˇ hpaˇ k'o yaˇ peuˬ k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve, yaˇ peuˬ lawˬ hk'oꞈ k'oˆ laˇ k'o, oˇ lawˬ hk'oꞈ awˬ peuˬ taˆ g'awˆ baˬ ve, hkaˍ yaꞈ teˇ hpaˍ g'awˆ baˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve pa taw, Noˉaꞈ mawˇ yaˇ peuˬ lawˬ hk'oꞈ g'awˆ a ve vaˬ. Oˇ laˇ k'o, yaˇ ehˉ htaˇ k'o nyi ma dawˇ i gaˇ i ve awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ a cawehˬ ve chaw law, hk'aˬ gaˬ hk'aˬ ca g'awˆ a ve chaw law tehꞈ ngaˬ hui oˇ hk'e te dawˇ i ve cawˬ taˉ jaw ve. Maˇ heˆ, ngaˬ hui ve a shaꞈ chi G'uiˬsha yawˇ piˇ laˇ ve yoˬ ceˇ. Maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ paw la peuˬ k'o hk'aˬ maweh g'a chehˇ tuˬ yawˇ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu taˍ ve yoˬ tehꞈ, 139 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ chi G'uiˬsha ve, paw la leh a shaꞈ teꞈ chehˇ kaꞈ G'uiˬsha ve, mawˇ la-oˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ chi G'uiˬsha ve. Aˬ htoꞈ ma dawˇ nawˬ nyi ma dawˇ i gaˇ i te cawˬ leh nawˬ chaw mawˇ hpehꞈ la ve aꞈ, hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ 92 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ tehˉ 14 awˬ hk'aw lo mawˇ la-oˬ kaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ sheˍ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ mawˇ la-oˬ kaꞈ mawˇ la-oˬ ve hk'e le awˬ bon cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve chi a. Yaˇ ehˉ htaˇ k'o yaˇ ehˉ keunˍ daꞈ ve, yaˇ nehˬ htaˇ k'o yaˇ nehˬ keunˍ daꞈ ve, chaw mawˇ ehˉ htaˇ chaw mawˇ ehˉ keunˍ daꞈ ve, mawˇ la k'o mawˇ la ve keunˍ daꞈ, oˇ chaw mawˇ lonˉ hpehꞈ la k'o chaw mawˇ lonˉ hk'e le ve, a shu yawˇ ve awˬ bon yawˇ G'uiˬsha gu tehˬ ve cawˬ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ ve cawˬ ve. Chi pa taw a shaꞈ mawˇ la leh kanˉ awˬ hk'aw lo g'a jehˇ leh awˬ hk'aw leh nyi ma dawˇ i gaˇ i leh, oˇ ponˬ laˬ htaˇ hk'e le maˇ heˆ dawˇ dawˇ leh taˇ ca hpehꞈ bawˬ, nyi ma taˇ ca luˬ. Chaw mawˇ hpehꞈ pa taw yaˇ ehˉ lehˬ maˇ heˆ-oˬ naˉ, kanˉ jehˇ-oˬ ve pa taw kanˉ te htaˇ hk'e le lehˬ maˇ heˆ-oˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ a shu yawˇ g'a hpehꞈ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ taˍ leh ga laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ mawˇ la kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ ehˉ hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ jaˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ naˬ leh suh la paˇ neˇ kaꞈ G'uiˬsha chehˇ a ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ a ve k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ taˇ leuˇ. Chi pa taw nyi ma taˇ luˬ, nyi ma taˇ i, teˇ g'aˇ tiˉ tehꞈ taˇ dawˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ heˆ, oˇ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ chi teˇ hkui mawˇ la ve pa taw, yaˇ nehˬ htaˇ nyi ma haˍ jaˇ, oˇ htaˇ kanˉ te g'a htaˇ, te g'a htaˇ ve nyi ma haˍ jaˇ k'oˆ chehˇ yaˇ maˇ heˆ. Oˇ ve maˇ daꞈ. Daꞈ jaˇ ve chi a htoꞈ ma awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve k'oˆ ve, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 4:16 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi mawˇ la leh luˬ k'ai chehˇ ve htawˇ, ngaˬ hui ve awˬ hk'aw hpawˇ lehˬ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi awˬ suhˉ awˬ suhˉ hpehꞈ la chehˇ ve pa taw, maˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve, awˬ suhˉ suhˉ te laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ chehˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve chi ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve k'awꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ-oˬ ve aꞈ. Oˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve chi awˬ g'uˇ suhˍ lo ceˇ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ mawˇ la leh suh ve k'oˆ kaꞈ, co ha hpawˇ chi awˬ G'uiˬsha awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ leh nawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ tuˬ ve chi awˬ hk'aw hpawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ-oˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve maˇ heˆ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ suhˍ k'o g'a teh tuˬ ve nyi ma co ha teˇ maˬ chi awˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha geh g'a k'ai tuˬ G'uiˬsha te laˇ ve chi pa taw, ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ aꞈ kehˉ awˬ g'uˇ suhˍ ve awˬ yanˇ leuˉ leh nyi ma pawˆ jaˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ ve g'a maˇ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ nyi ma pawˆ jaˇ ve pa taw, g'uˇ suhˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leuˉ baˬ taˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ cawˬ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh cheˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ co htaˇ chi hk'e te aˉ ve, oˇ htaˇ ngaˬ te aˉ ve k'o, peuˬ aˉ ve aꞈ taˇ ca k'awꞈ guiˇ chehˇ. Nawˬ awˬ g'uˇ suhˍ lo aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ ve ngaˬ coˇ caˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ g'aˇ keu ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ aꞈ kehˉ awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ yanˇ lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉ shiˍ cehˬ te aˉ ve pa taw, teˇ hkui iˉ shiˍ shaˉ ve awˬ yanˇ yoˬ. Yaˇ hu duˬ hu aˉ ve pa taw, yaˇ teˇ hpaˍ caꞈ laˇ taw laˇ ve g'a caˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve bon te haˉ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shawˍ g'a tuˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve pa taw, ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ kehˉ awˬ g'uˇ suhˍ ve awˬ yanˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, nyi ma hk'aw dawˇ i gaˇ i ve teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve nyi ma luˬ ve taˇ cawˬ piˇ tehꞈ, chi awˬ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ leh, shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui mawˇ la ve geh teˇ geh G'uiˬsha ve awˬ bon kaꞈ hk'a hawˍ-e cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ le. Yaˇ ehˉ htaˇ k'o yaˇ ehˉ htaꞈ hawˍ ve awˬ bon, yaˇ nehˬ htaˇ k'o yaˇ nehˬ htaꞈ hawˍ ve awˬ bon, nawˬ kanˉ te g'a htaˇ k'o kanˉ te g'a htaˇ ve awˬ bon cawˬ ve hk'e le, mawˇ la k'o kaꞈ mawˇ la ve htaꞈ hawˍ ve awˬ bon cawˬ taˍ ve. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 16 ma, ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, co zuhˬ ha zuhˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hui htaꞈ piˇ tuˬ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Uˉ hkeh mvuh hpu la ve lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve shi uˉ tcuhˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ mawˇ la ve pa taw nyi ma i tuˬ luˬ tuˬ maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui mawˇ la ve geh teˇ geh G'uiˬsha taˍ uiˍ laˇ ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh laˇ ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ taˍ ve law. Aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 40 ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo, mawˇ la-oˬ kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ k'o, aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ shuˍ k'awꞈ tu la leh k'awꞈ ponˬ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˇ kaꞈ heuˬ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, mawˇ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Awˬ suhˉ awˬ suhˉ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi nehˬ la leh, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ e tuˬ ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve bon hkawˇ chi ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui a shaꞈ mawˇ la ve geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ kaꞈ mawˇ maˇ daꞈ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ paw sha jaˇ kaꞈ mawˇ maˇ daꞈ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ a kaꞈ mawˇ maˇ daꞈ. Mawˇ maˇ daꞈ k'oˆ ve chaw a shaꞈ mawˇ la ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ce k'ai ve, luˬ k'ai ve, laiˉ ceuˬ hpehꞈ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ g'a nyi k'o, G'uiˬsha maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha maˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha maˇ cuˇ ve pa taw hpehꞈ ve k'o htawˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ taˍ leh G'uiˬsha hkawˇ nawˇ a ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve mawˇ la ve geh teˇ geh haꞈ shaˉ laˇ ve, ga laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve geh teˇ geh G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a ve, hpanˍ k'ai g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sha. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve hk'e, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, i ve, nehˬ ve, mawˇ la ve geh hk'a geh G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ vuiˬ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ g'a shiˍ ve pa taw, yaˇ ehˉ g'a hpehꞈ kaꞈ maˇ dawˇ haˍ, yaˇ nehˬ g'a hpehꞈ kaꞈ nyi ma maˇ uiˍ, chaw mawˇ g'a hpehꞈ kaꞈ nyi ma maˇ i, mawˇ jaˇ-oˬ ve hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve a shaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ leh, nawˬ teˇ geh chehˇ taˍ laˇ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi k'awꞈ caˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve, yiˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, a shaꞈ hu ve, kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ lawn hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ca chehˇ ve, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ le le, yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ g'aˇ le htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ a cawˬ leh naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ hawˉ lo a naˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ na-e tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve maˇ jaˇ ve pa taw, shoꞈ shaꞈ jaˇ leh peuˬ taˆ jaˇ ve pa taw, dawˇ maˇ tawˆ leh G'uiˬsha awˬ pon kaꞈ awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a lawˬ lawˬ kanˉ maˇ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te laˇ g'a ve htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ponˬ k'ai g'a tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a paw a pi loˍ ve, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ teˇ nyi le le loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kawˇ hkehˇ awˬ hk'oˆ hk'a biˇ piˇ ve hk'a shuˍ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˍ sha na yuˬ puiˉ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ hk'aˇ hk'aw ha lehˬ puiˉ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a mawˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'a leh g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw te biˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve leh miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ leh shu po hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ hk'a dehꞈ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. G'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.